أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. S yisem n Ṛebbi aḥnin ittsemmiḥen, d ṣṣlat d sslam n Ṛebbi ɣef Nnbi ucbiḥ. Akka, ay atmaten, a tisetmatin, ad nettkemmil yid-wen tadwilt-nneɣ umi neqqar irgazen i d-izzin ɣef Nnbi ucbiḥ. رجال حول الرسول, les hommes autour du prophète. Tadwilt i d-iḥekkun tudert n ṣṣuḥaba. Ass-a ma yebɣa uḥnin ad nidir akked yiwen uṣaḥabi i yella iḥemmel Nnbi ucbiḥ aṭas aṭas. U Ṛebbi subḥanu ulac aṣaḥabi i d-idker isem-is di Lqur'an Lkarim ala aṣaḥabi-agi s yisem-is. Wagi qqaren-as Zayd ibn Ḥaritha. Qqaren-as Zayd ibn Ḥaritha. Ihi akka ad nsuter s Ṛebbi wakken ad ɣ-d-yefk nniya, ṣṣwab, lehna, tagmat. Amin ya Ṛebb lɛalamin. Anwa-t Zayd ibn Ḥaritha? Teqqar-d yemma-s yiwen ubrid, tewwi abrid i wakken ad d-tẓur imawlan-is di taddart-is. Tewwi yid-s mmi-s Zayd ibn Ḥaritha. Ɛeddant kra n terbaɛin igezzmen iberdan, widak yeɛni ttakuren neqqen, wwin-t d ameḥbus. Wwin Zayd d ameḥbus, akkagi i t-wwin. Ɛeddan wussan zenzen-t di ssuq. Zik znuzun lɛibad, uqbel ad d-yas lislam, uqbel ad iḥeṛṛem annect-a. Yenza Zayd ibn Ḥaritha di ssuq umi qqaren Ɛukkaḍ, di Mekka, i d-yusan di Mekka Lmukarrama. Wagi irkelli, amek i d-nenna uqbel ddiyana tineslemt. Zayd-agi yuɣ-it yiwen d amerkanti. Wagi d lɛebd i yellan n twacult n Lalla Xadiǧa, tameṭṭut n Nnbi ucbiḥ. Yella d mmi-s n gma-s. U yella yesɛa idrimen, yuɣ aṭas n yiklan i wakken ad ten-yerr d ixeddamen-is. Yella i lweqt-nni, Zayd ibn Ḥaritha yesɛa 10 iseggasen di leɛmer-is, yeɛni d aqcic amecṭuḥ. Akka ɛeddan wussan, yiwen ubrid truḥ Lalla Xadiǧa i wakken ad d-tẓur mmi-s n gma-s, axaṭer nettat d ɛemti-s. Truḥ, mi tewweḍ ar dinna, tẓur-it-id, mi iwala ɛemti-s yefreḥ s yis, mbeɛd yenna-yas: "Atnad, ma yella tebɣiḍ ad tawiḍ yiwen n uqcic i wakken ad yuɣal d axeddam-im." Akkagi textar Zayd ibn Ḥaritha, Ssayida Xadiǧa twala d win yesɛan ṣṣifa, yesɛa ladab, tewwi-t i wakken ad yuɣal d axeddam-is. Akkagi zik tagi d tudert, yeɛni uqbel ad d-yas ddin lislami ad iḥeṛṛem wigad i yeznuzun lɛibad, xaṭer amdan yesɛa izerfan, yesɛa lḥuquq. Akka ɛeddan aṭas n wussan, arami asmi d-yusa Nnbi ucbiḥ, yekteb Ṛebbi i wakken ad yaɣ, ad izweǧ akked Lalla Xadiǧa, ad tuɣal Ssayida Xadiǧa d tameṭṭut n Nnbi ucbiḥ. Tɛedda tefka-yas Ssayida Xadiǧa Zayd ibn Ḥaritha i Nnbi ucbiḥ. Tenna-yas: "Wagi ad yuɣal d axeddam ar ɣur-k, ma yella teḥwaǧeḍ taɣawsa, ad k-tt-id-yawi." Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella mazal ur yelli ara d ṛṛasul, mazal ur d-yenzil ara Ṛebbi fell-as lwaḥi. Yuɣal Zayd amzun d mmi-s n Nnbi ucbiḥ. Nnbi yella iḥemmel-it aṭas, aṭas. Yella yettak-as izerfan-ines, ur t-yerra ara kan d axeddam, walakin yewwi-t amzun d mmi-s. Akka i hmala iṛebba-t Nnbi ucbiḥ, yefka-yas ttrebga igerrzen. Yuɣal Zayd, yuɣal, yeɛni yefka-yas Nnbi ucbiḥ tilelli-ines. Yuɣal yerra-t, amek i d-nenna, d yiwen uɛeggal n twacult-is. Ma yella d baba-s akked yemma-s, llan ad ttḥewwisen fell-as. Yemma-s s lxuṣuṣ tegzem tasa-s, ur teẓra anda yella mmi-s, anwi i t-iwwin, anda i d-iqqim, anda yella amḍiq-ines. Ma yella d baba-s yemmuɣben, yeḥzen, kul ass yettɛeddin yernu leḥzen, ccuq, i wakken ad iẓer anda yella mmi-s. Yella yeqqar-d kra isefra akkagi s taɛrabt umi qqaren cciɛr, yeqqar-as, yeɛni s teqbaylit: "Ur ẓriɣ ma yella yedder neɣ yemmut. Yal taṣebḥit ad k-id-mmektiɣ a mmi, tjerḥeḍ ul-iw." Akka i yella yeṭṭalab, yeqqar-as: "Kul ma d-yenqer yiṭij, qqareɣ-as ass-agi ad mlileɣ akked mmi-agi." Ɛeddan wussan. Atan lexbar yelhan, yessefraḥen, yewweḍ-d ar baba-s. Ruḥen kra n taddart-is ar Mekka Lmukarrama i wakken ad d-ḥuǧǧen, armi t-walan. Uɣalen-d nnan-as-d, nnan-as: "Atan mmi-k, mmi-k Zayd, nwala-t di Mekka Lmukarrama, d tama n Lkaɛba Lmucerrafa." Ihi yekker baba-s, yerna gma-s, yeɛni ɛemmi-s n Zayd ben Ḥaritha, wwin abrid, jemɛen-d idrimen i wakken ad d-aɣen tilelli-ines, axaṭer-nni yella yettwanza zik akkagi, i wakken ad t-id-terreḍ ilaq ad txellṣeḍ aṭas, zenzen ula d cci-nsen, tiɣawsa-nsen, i wakken ad d-jemɛen idrimen i ilaqen i wakken ad d-aɣen tilelli n Zayd ben Ḥaritha. Akka mi wwḍen ar Nnbi ucbiḥ, seqsan anda yella axxam n Muḥemmed. Nnan-as d wihin d axxam-is. Ruḥen ar ɣur-s, ṭebṭben, yeffeɣ-d Nnbi ucbiḥ. Nnan-as, yeɛni baba-s n Zayd, yeɛni Ḥaritha, akked ɛemmi-s n Zayd ben Ḥaritha, nnan-as: "Kunwi, Ya At Ɛebd Lmuṭṭalib, d at lxir, kunwi tettakem tin n Ṛebbi i imeɣban, tettṣeddiqem, kunwi tettɛawanem imdanen, kunwi d lǧiran n Ṛebbi, d lǧiran n Lkaɛba i bɣan ad s-inin, d lǧiran n Lkaɛba lmucerrafa, aql-aɣ nusa-d ar ɣur-wen i wakken ad ɣ-d-tefkem mmi-tneɣ, ad s-tefkem tilelli, ad ɣ-t-id-terrem, ad t-naɣ s idrimen. Inna-yasen Muḥemmed ucbiḥ: Anwa akka i d mmi-twen? Nnan-as: Wagi d Zayd, nekkini d Ḥarita, wagi d ɛemmi-s. Inna-yasen Nnbi ucbiḥ: Ad wen-d-fkeɣ ṛṛay yifen wannect-agi. Ur yuminen ara. Acu ṛṛay? Ad sen-yefk mmi-tsen bla idrimen. Inna-yasen: Ihi ad ruḥeɣ ad t-id-awiɣ, ad t-ssextireɣ. Ma yebɣa ad iddu yid-wen, awim-t bla idrimen. Walim kan Nnbi, yella yesɛa liḥsan uqbel ad yili d Nnabi. Inna-yas: Awim-t bla idrimen. Ma yella yugi, eǧǧem-t. Ulac ayen i wen-xedmeɣ, ur zmireɣ ara ad s-xedmeɣ bessif i wakken, yeɛni, ad tawimt. Akka, nnan-as i Nnbi: Wagi a Nnbi d liḥsan, keččini d aɛerḍi, teǧǧiḍ si lḥeqq-ik a Nnbi ucbiḥ. Nnbi ucbiḥ iruḥ yewwi-d Zayd, inna-yas: Anwa-ten wigi a Zayd? Walim kan Nnbi ucbiḥ yebɣa ad itأkked. Inna-yas Zayd: Wagi d baba, ma d wagi d ɛemmi. Inna Nnbi ucbiḥ i Zayd: Xtir a mmi, ma tebɣiḍ ad truḥeḍ yid-sen, ruḥ, ma yella tebɣiḍ ad teqqimeḍ yid-i, qqim. Zayd, yeɛni akka, bla ma ixemmem, inna-yas: Ad qqimeɣ yid-k a Nnbi, ur zmireɣ ad k-ǧǧeɣ. Walim kan amek Nnbi ucbiḥ i yuɣal, yeɛni yextar Nnbi ɣef baba-s. Armi yewhem baba-s akked ɛemmi-s, nnan-as: Ay axeṣṣar-ik a mmi, textareḍ ad tiliḍ d akli ɣef ad tiliḍ d aḥerri. Inna-yasen Zayd, walim kan mliḥ, inna-yasen: Wagi d argaz yifen irgazen, ur zmireɣ ad t-ǧǧeɣ. Walaɣ leɛǧeb deg urgaz-agi, walaɣ lḥaǧa ur tettamnem ara. Walim kan wagi uqbel ad yuɣal Muḥemmed d Nnbi ucbiḥ. Mi iwala Nnbi ucbiḥ awal n Zayd, iruḥ, yewwi-t d tama n Lkaɛba, i wakken ad s-yini liḥsan s liḥsan. Ma yella kečč i tenniḍ-d akka Zayd, nekk ad k-fkeɣ kter. D tama n Qurayc, ijmeɛ-iten-id, d tama n baba-s d ɛemmi-s. Inna-yasen: Ay at Qurayc, cehdem, atan Zayd yuɣal d mmi, ad t-werteɣ ay iwret. S wass-a isem-is Zayd ibnu Muḥemmed, Zayd mmi-s n Muḥemmed. Akka ihi yeqqim armi d-yusa ddin lislami, i wakken ad imneɛ, i wakken lɛebd ma yella mačči d baba-s, ur ilaq ara ad yawi isem n baba-s. Ilaq ad tsemmiḍ mmi-k s yisem n baba-s, ma yella d ttrebga tzemreḍ ad trebbiḍ. Wagi umi qqaren l'adoption, umi qqaren kadalik at-tabanni. Illa ayen iǧuzen, illa ayen ur iǧuzen ara. Ṛebbi yenna-d i Nnbi ucbiḥ, asmi yuɣal d Nnbi, iɛac acḥal iɛac Zayd ben Ḥarita deg uxxam n Nnbi ucbiḥ, yenna-yas: ادعوهم لآبائهم. Semmit arraw-nwen s baba-tsen-nsen. Akkagi hmala Nnbi ucbiḥ yuɣal isemma-yas Zayd ibn Ḥarita, walakin iqqim ar ɣur-s. Akka yefreḥ baba-s, yefreḥ ɛemmi-s, uɣalen s ixxamen-nsen. Akka ihi iɛac Zayd ibn Ḥarita deg uxxam n lbaraka, axxam n Nnbi ucbiḥ. Akkagi tṛebba-t Ssayida Xadiǧa, Lalla Xadiǧa, tefka-yas ttrebga igerrzen. Asmi yuɣal Muḥemmed, ṣṣlat d sslam n Ṛebbi fell-as, d Nnbi, Zayd yumen s yis, qqaren-d amezwaru, llan qqaren-d wis sin, mbeɛd Sidna Ɛli ben Abi Ṭaleb. Yumen s yis, yella dima yid-s, yella akkagi deg imezwura inselmen imezwura. Asmi Nnbi ucbiḥ yewweḍ i wakken ad iruḥ ar yiwet n temnaḍt umi qqaren Ṭṭaif, ad idɛu imdanen ar liman billah, axaṭer-nni at Qurayc llan nnan-as ur neḥwaǧ ara liman-agi, yeffeɣ si Mekka Lmukerrama, iruḥ yeqsed tamurt-agi umi qqaren Ṭṭaif. Walakin amek teẓram Ṭṭaif-agi, tamdint-agi, usan-d wten-t-id s iẓra. Yella yewwi akked-s Zayd ibn Ḥarita, i iḥemmel aṭas. Yella yettarra fell-as ɣef Nnbi iẓra i t-id-kkaten, armi yejreḥ, rran-t Zayd-agi d idammen. Akkagi ikemmel Nnbi ucbiḥ, iḥemmel-it aṭas, aṭas, axaṭer annect-agi ixdem-it Zayd ɣef udem n Nnbi ucbiḥ. Asmi yewweḍ ar zzwaǧ Zayd ben Ḥarita, yebɣa ad yaɣ yelli-s n ɛemti-s n Nnbi ucbiḥ. Nnbi ucbiḥ ur yebɣi ara ad t-ijreḥ. Yeẓra belli ur yettemsefham ara yid-s, axaṭer nettat tella tesɛa tawacult tameqqraḥant. Walakin Nnbi ucbiḥ izewǧ-iten. Ɛeddan wussan, armi yettruḥu ɣer Nnbi ucbiḥ. Yeqqar-as: "Atan, yeɛni, zzwaǧ-nni mačči amek bɣiɣ, atan nettat, yeɛni, tesɛa cwiya ma d-tiniḍ akka, amkan, yeɛni, testeḥqar-it." Ini-as Nnbi ucbiḥ: "Amek tebɣiḍ." Mbeɛd isebra-ten Nnbi ucbiḥ, u dagi Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla i d-yewwi taqsiṭ tameqqraḥant n Zayd ibn Ḥarita. Ihder-d ɣef yisem-is, yenna-t-id, akka d-yenna Ṛebbi ɛezza wa jall, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: فلما قضى زيد منها وطرا. Walim kan mliḥ. Ala isem-agi ad naf di Lqur'an Lkarim, Zaydun. Ala isem-agi. Ulac aṣaḥabi i d-idker Ṛebbi s yisem-is. Idker-d ṣṣifat, walakin isem ala Zayd i yellan. Lmeɛna-ines, asmi yekfa lmektub gar Zayd akked tmeṭṭut-is, akka Ṛebbi ɛezza wa jall yefka-d, yeɛni, lamer i wakken ad izweǧ Nnbi ucbiḥ akked tameṭṭut n Zayd-agi, i wakken Iɛraben ur d-qqaren ara yiwen d mmi, axaṭer netta mačči d mmi-s. Akka ay atmaten, akka ikemmel Nnbi ucbiḥ iḥemmel aṭas, aṭas Zayd ben Ḥarita. Iqqar-asen wagi ḥibb Nnabi صلى الله عليه وسلم, yeɛni ala netta iḥemmel aṭas, aṭas, iḥemmel-it aṭas, aṭas, yeɣleb mmi-s. Asmi yella yiwen umennuɣ ameqqraḥan akked Iṛumyen, muqan Ṛṛuman, Ṛṛuman, Ṛṛum, tamurt tameqqrant, yerra-t Nnbi ucbiḥ ɣef uqerru n lɛesker n inselmen. Wagi yeḍra deg useggas n 8 n lhiǧra, yefka-yas taɛellamt i wakken ad iḥkem i ṣṣuḥaba imeqqraḥanen am Ǧaɛfer ben Abi Ṭaleb, mmi-s n ɛemmi-s n Nnbi ucbiḥ. Deg umennuɣ-agi ameqqraḥan akked tamurt n Ṛṛuman, amennuɣ umi qqaren ɣazwat Mu'ta, tamurt n Ṛṛuman i yellan teɣleb, tewwi-d kra n lɛesker, nnan-d imusnawen 100 000, i wakken ad nnaɣen inselmen i yellan 3000 ar 4000, yeɛni cwiya yid-sen. Akkagi hmala yesteched Zayd ben Ḥarita deg umennuɣ-agi n ɣazwat Mu'ta, u Nnbi ucbiḥ yeḥzen aṭas, aṭas. Yella yesɛa 50 iseggasen di leɛmer-is. Akka leḥzen n Nnbi meqqar fell-as. Inna Nnbi fell-as mi yemmut, yesteched: "A Rebbi, semḥ-as i Zayd, a Rebbi, semḥ-as i Zayd, a Rebbi, semḥ-as i Zayd." Nnan-as ṣṣuḥaba: "A Nnbi, i leɛmer i k-nwala tettruḍ ɣef yiwen yemmuten d ccahid." Xaṭer ccahid ameqqran, amkan-ines d ameqqraḥan, am ccuhada-agi yemmuten di temnaḍt-agi n Lezzayer, amkan-nsen meqqer mliḥ, mliḥ. Akkagi, walakin Nnbi ucbiḥ yenna-yasen: "Axaṭer ass-a yeǧǧa-yi aḥbib-iw, ameddakel-iw, win i ḥemmleɣ aṭas, yeǧǧa-yi ass-agi. Ass-agi yewweḍ-d lweqt ad nemfaraq." Akka ihi i tella tudert n Zayd ibn Ḥarita, ad yerḍu Rebbi ɣef uṣaḥabi-agi ameqqraḥan. Akka ihi ay atmaten i d-nusa ɣer taggara n nnuba n wass-a. Ǧǧiɣ-awen lehna, talwit, tagmat, ar tufat ar nnuba tamaynut, akked uṣaḥabi amaynut, ma yebɣa Rebbi subḥanu. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.